Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru. Oyentenan bon tardi, felis siman, nos ta bai ku un siman nobo, saludos di parti di nos saludos di parti di nos ke Boneiru bek. Danki pa skucha nos programa Nos Bèrdat. Nos tabata atrobe na Radio Voz di Boneiru 24.7 FM i ta un siman di informashon i konsientisashon. Esei ta nos meta ku nos programanan. Awe tardi huntu ku nos ta señor Robby Beukenboom, konosido lider politiko ku ta parti di e komishon ehekutivo Ku nos a funda aña pasá ku e meta pa pone Boneiru bèk riba lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. E un kaminda ku nos ta kanando, e úniko kaminda ku nos ta mira ku lo tin un solushon pa Boneiru, pero awor ku e otro islanan antiano tambe a kuminsá kompondé i tambe a kuminsá papia oye dje. P'esei Robby ta yaba tardi pa nos sigui kombersá. Robby, bon tardi, bon bini. Bon tardi, danki pa e invitashon. Bon tardi na Feliciano tambe i tur esunnan ku ta sigui nos. Aunke ku siman a bai gaba pero tòg tur kos bon pa loke sobra di e siman. Sigur sigur. Nos ta bek awe tardi pa sigui kombersá i informá. Bon, Malcolm X, un hopi konosido aktivista ku a pèrdè su bida pa asesinato pasobra pa su motibu ku e tabata para pa derecho, derechonan ku di hende, prinsipal hende koló skur tabata wòrdu ningá, igualdat i ta p'esei Malcolm X a bira un di esnan konosí, hopi konosí na mundu pa su lucha pa igualdat, prinsipalmente pa hende di kolor skur. Bon, Malcolm X ta bisa, Un hòmber sin prinsipio lo kai pa kiko ku ta. Bon, ta un dicho hopi, hopi al kaso, mi kere den nos situashon, pasobra nos nos historia ku nos sentá awe tardi ta mi kere ta ta relatá hopi na e motibunan ei, e motibu kaminda ku hopi nos lidernan a entregá i laga bai i awe nos ta den e kos ku nos ta aki. Bon Robby, nos ta e kombersá di gòlpi riba Komensá riba nos trayektoria di bai bek riba lista. Abo un bia mas Robby, bo ta un politiko ku asina trayektoria. Dikon bo disidi join mi kon ku mi papia i nos ke Boneiru bek ku bai riba lista i despues New Cap? Kiko ta e motivashonnan ku a pone bo? Pasobra tin hopi hende tin miedu di esaki nos un manera u otro pero Boso bisa. Na cuanto hende James a mata anto? Mi sa, pone pone so tin hopi hende nan nan ta masha cuidadoso pa yega. Cuenti trabou, cuenti por ta mi idea tambe no no pero yo di hopi experiencia bo sa mi ta bay sinta cuando cu nan ta tur na radio pero hopi experiencia. No, pa nan santo cu bay conte basi loke hende kier. No wel hopi experiencia mi tin. Wak te Lami cuminsa cu esaki prome e lami yama e lema cu djawe tardi ta. Principio, no verdad? Sí, principio. Sí, Malcolm X, sí. Un homber sin principio lo cae pa kico cu ta. Sí, e ta conta cu hende, por ta un muher tambe. Sí, hende. Ora mi bia mi ta bisa wel, tin ora un mama ta bandona un baby, un yu, anto tin hopi critica eyfo. Mama calacuna, mama cua. Anto, tin kende ta puntra nan mes. Kiko lo por a buta e mama ei? Mi ta papia di un mama ke men di emoshonalmente, mentalmente normal si. Pasobra hende malu semper tin. No tin nada di aber kua sekso e ta. Bon, den un situashon normal, hopi tiki hende ta para ketu i puntra nan bes kiko por a buta ku e mama e bandoná e kriatura ei. Ku tur rèspèt pa nos hende hòmber, mi ke papia mal di nos ni nada, pero esei tin ora ta nos hasi. Nos. Ku no karg'é nebe luna, nos ku no lo no dun'é lechi. Nos hay doló na bichi mama, no? Nos ku no ta mará asina tantu biológikamente na e e e kriatura òf tin ora asta ta rechas'é, bisa ku no tin no e taku den kot, foral tempu ta tin DNA ke kos, bèrdat? Bula masha pipa mi. Pero mama, mama ta hopi hopi difísil. Anto masha tiki hende ta puntra nan mes kiko a buta ku e mami hasi tal kos. Tin ora si bo haña e e motibunan ta di grita yora. Bon. Prinsipio, prinsipio ta algu ku no tin konsenso riba dje. Ta algu ku vooral den den interes general, futuro di bo pueblo. Pasobra ku ta bai tin ora generashonnan largu. Desishon robes tuma awe, un oportunismo djawe, asuntunan estatal. Hopi bia tin mas, pero estatal. Kere estatal lo ta bon lo pena como Estatal ta un bon ehempel, ta ta cosnan cu bo tin cu lucha hopi cune. Mi sa bo ta core por ehempel cierto mandatarionan si mi ta segun mi ta Plasterk mes ta uni nan cu yega y bisa cu nos no tin intencion di cambia un structura estatal tur aña. Si, si, si mi a core palabra, si. Si, ok. Mi a duna la conte. Si, eigenlijk ke ora bo ta bisa wel ni maske kiko e pueblonan di Caribe Hulandes aki. Of un ex kolonia of un kolonia di Hulanda bisa, por ehempel den un referendum por ta rekonosé pa Nashonnan Uní mes, nos no tin kunes. Pasobra nos no ta interesá na kambia kon aki. Nen tempu p'e koe ai. Bo mi no sa ku ta tempu en tin. El a bisa, juist, el a bisa ku nan ta interesá pa kambia koe tur aña. Nan bisa ku nan ke kambia nunka. Bon, awo, prinsipio. Wak, ami no ta bay gasta mucho palabra riba MPB mes. P'esei mi ta haña Daisy Coffie ku sali finan mi tin otro palabra ku ta oportunismo di bin un ròl manera masha kuenti outodeterminashon ku ko. Bo a partisipá den e partido te ku anta te ku anta ayer ei. Bo ta fielmente den kon no ta aki. Ta ta kon to. Ta ke pasa? Of ta bo unda su a clave clavo a scrufe. Ta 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 ke pasa bo to? Ta bai riba UPB ku kada bia di nobo mi tin ku bisa ta danki na nan. So no mester duna Cesar loke ta Cesar. Danki na nan ku nos a yega na un mayoria den Eilandsraad pa ta tin un referendum. Esei ta mi so. Ami no ta hende ku gusta falsifiká historia tampoco. No, no, tur kos tin nan tempu tin kos nan ora. Pero bo ta mira ku e tambe naturalmente. Despues di haña hopi problema den su seno, ku nan a usa e parti estatal, no? Ta kòrda kla kla e anochi ku nos mester vota riba e lei di referendum ei, tin un di nan miembro ei, mi sa ta estek dor di ken tambe, ta bisa den Kamer di Frakshon ku nunka nan partido un para pa pais outónomo den Reino. Pero no e nen papia di e pais outónomo ni nada. No, nan ta brua apel ku pera. Anto. Pio ainda ta esunnan ku ami ta parti dje, ku ta demokrat, ku nos a pretendé semper hasi si fuera ku nos ta pará tras di ekspreshon liber di pueblo bla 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 bla, pero ora ku e ora di bèrdat yega bo ta ripará ku e diputado di struktura estatal e tempu papia malu papia bon ta James Kroon kumi a move pa e referèndum lugá pasobra e diputado men ta hasiendo nada i ora bo wak bon. Hendenan rondó di e ex lider di e partido ku ta kampañá, por ehèmpel, Den e grupo ku ta yama nan mes Kompas. Kompas, si. Bo ta komprondé bon kla ta kon e kos ki ten ka den otro. Nan yama e Kompas di divishon. Anto esei ta. Mi kòrda skibi un artíkulo. Esei ta tiramenti prinsipio un banda. Tiramenti prinsipio tin ora ta wòrdu tirá públikamente. Mi ta duna un ehèmpel, por ehèmpel, Stanley Blou, Stanley Brown. Stanley Brown, si, si. Hendenan ku bo bisa wèl a kima Kòrsou 39. Seis Nan nuebe. ku ta para atras di e kos. Sam Sam ku Amador Nita ku defuntu Papa Godet. Dos defuntu tewe pa kolmi nan ta Stanley so na bida hoy. Hoy bia oportunismo ku tira prinsipio un banda lo na uma bida anto so u para pa bo kousa por tawa muri min sa. Pero en todo kaso tu homo ku el a bai ku partido eh el a bai diferente elekshon na Kòrsou. Nan a muri dudoso tambe no Nita muri dudoso. No? Segun mi hopi di dos. No, no, sigui ku bo kos, sigui ku bo kos. Sin brua, sin brua bo. E luchanan ke dura largu, mes tin hopi pasenshi, pasobra mi sa usa e palabra semper, go with the flow, landa bai ku stroom of landa upstream. Anto lastimamente hopi hende ta kis pa landa with the flow. E ta mas fácil. Nan hopi nan drief me bike. Bo wale drief. An druif anto ku yen euro re na barika grandi. Nan dira nan nomás e drief bike. Pata pati euro re barika grandi rondó asina. Ke men di klaro ta asina ta. Anto bo tin ku puntra bo mes e ora ei ta ta dikon. E motibunan lo ta varios pero realidat ta ku tin hopi hende ku bo por menshoná nan nomber mi mi pasa e sèlve kaminda ku nan ta e esunnan ku tira prinsipio afó. Hoy bia ta pa oportunista, hoy bia ta pasobra cu tin alguien haña, mi no sa precies si kere mi bo sa, no ta interesa mi tampoco. Robbie, pero ora segun bo sigui bai mi a bin bek riba e kos ku bo ta bisa aki, e parti aki. Bo por tira prinsipio afó, pero tin prinsipio ku tin konsekuensianan No pa bo, pero pa sobrá di tur bo generashonnan ku lo bin. Sí, pero, pero. Den e kaso aki, ami ke dor ku papiando di e tema aki, mi a bisa e prinsipio ei tin un preis ku abo mi sa ku nan a pensa, òf nan a maginá, òf a komprondé, òf ta sin e fulnan ta, òf ta pa malu nan a hasié. Ami sa E no kon. ta interesá nan, manera bo di sin e ful. Ami sa, Robbie, kiko tin pensa pa un tipiko asi? Pasobra, Wou, tin kos, tin prinsipio bisa no e bai na problema, so mañana otro siman e ko fix. Pero si Stanley Brown ko kima Kòrsou, pasobra trahadónan ta wòrdu eksplotá ku ta un partido revolushonario. Nan a huramentá komo tres parlamento bistí na berde olibo, ta e pain sòldá. No? Defuntu gobernador Leito a huramentá nan, so ta ku Bach ku Dashiell tin huramentá. Homennan ke huramentá ku nan pechi, meskos ku Fidel Castro, meskos ku e revolushon di Cuba, nan a hiba un gobernashon ku a kambia lei laboral. Mi ke bisa ku kimemente Kòrsou ta kompletamente por nada. Realidat ta si ku mi ta haña a paga un krijs ekonómiko, material muchu haltu pa e resultado di e revolushon. Esei ta algu otro. Pero bo ta mira ku un hende sinikita kambia kompleto, kambia kompleto. Alabá esunnan ku la kritiká e tempo ya. Kua e ultimo tema ku bo a piano aki toch? E han pa bai elekshon dos biaha. Pasobra mi No kòrda. woki mas. Awo Sí. ke en bai mi mal a give up. Pasobra mi En kòrd'é, bai mi mas. Pero kòrd'é. resa den Facebook no. Mi kòrd'é Facebook, mi kòrd'é. La Resa den kuminsa, Facebook la no. kuminsa defendé nos tin integrá den Hulanda ku tur e ku nan keda bo sa despues Pero no ta wak no e ta wòrdu. tempo e no a yega un asiento i ultimo elekshon i tambe partidonan ku a haña ku integrashon di Boneiru ta asina bon. Tampoco no logra asiento. E ta defende koe Boneiru i tambe kore Claro gai ke ki gai defende. e gai di kiami gai sungu bo bisa Covey e ta defende pasobra mi Cove kore no, riba Cove Facebook no. no Cove kon Stanley Brown. Stanley Brown Si, sorry si. Stanley Brown Stanley Brown mi gai Stanley Kua Brown tres sorry lider no prominente no di no Frente Cove Obrero e tempi tabata Nita, Stanley Brown si. Godett ku Brown. Mi ta yama nan prominente, hopi nan ta ta Stanley Brown no si ta Stanley tin Brown sorry mas. sorry E sorry partido Stanley ta Brown. tres hende. Pero anyway, e Tur kos tin un motibu. Wak, realidat ta tambe ku hende por kambia e opinion tambe. Hende por bisa wèl, e lucha me lucha tur e tempu. Por, por. Pero hopi bia ta oportunismo. Bo sa hopi bia ta gewoon, bo sa e lintjesregen, awor ki nan a bolbe kuminsá puntra. Tin gana ku un dia nan nan duna James su nòm. Bo sa kon? A mi? Sí, pasobra lucha boluntario. Ora bo mira e kriterianan, bo mira e kriterianan, sí. Awor tin boluntario, mi sa tin bia mi ngani ben contesti boluntario wa. No, pero bon wak bo. Aña pasá, aña pasá un boneriano, aña pasá, aña pasá un boneriano, aña pasá un boneriano meskos ku nos no a bisa nada no. Awe mi no ta menshoná nòmber. No e no ta bisa nada, mi no ta komprendé periodismo na Boneiru, mi no ta komprendé. Tur esunnan ku ta analisá, ku kritiká, ku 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 Nominá. Analista polítikonan. Analista, analisa, si. No, mi no ta komprendé kon aña pasá un boneriano meskos ku nos aki por ten ku e funchi ku piská òf ku yuana manera nos ta komé ta haña un kondekorashon real. Te we mi no ta komprendé kiko lo hasi boluntario. Paso niun mucha enseña den playa aki pisca cu hengel, paso cu liña no me por no. Nos a lanta cu liña na man, sigur canti awa aki nan. Ni cu hengel, so ta cu hengel so e mira aki pisca henter su bida. Ni enseña niun mucha canti awa aki con tira un hengel, con pisca cu hengel. Ke men un di e criterionan ta cu mester haci trabou boluntario pa comunidad, por ehempel deporte, cultura, hopi tin. Por ta. Ta pa bo pas den e hanchi den un kontegrashon real. Pa bo bisti un bachi ku un dashi oraño, anto pa bo bisti un spèlt aki na asina ku ta bisa Zijne, awor ku el a bira antes ta Hare, awor ku el a bira Zijne Majesteit. Tene aki mi amigu, bo no ta, bo no por imaginá bo kuantu kos tin den sesu di un ser humano. Kuantu kos ami. Ta gusta papia di mi mes. Na Hulanda ta tin un nos a bai ku parlamento of Eilandsraad mi kòrda mas unda e trip nei anto riba e agenda programa ta tin para bishita na palacio pa e tempi ta Beatriz. Bon e dal mi bachi so na Hulanda mi a bisti bachi ta paña hende blanco ta paña hende tera friu mi ka haña pulmonia tampoco. Me dal mi bachi, nechi bañá, feitá, peitá tuko. Ole, asa kolonia Bon, mi bo tin spray. respet, no? Zo, zo No, bo tin pero respet. daena mi ta bishitá. Sí, Ora bo mi tin bai misa respet. bai dera un piskadon ku No, no no, ker no, ker bishi ta bachi mi da. ta bai. Ole wara wara No, rena. ba, ba, Bon, mi a ba un día di protokòl di ku mi sinti ki si, mi mester dashi. Ne kon, so masha teme ki ta dashi. Pre- E, e di ku mi, no, e bon, e ora mi ta fia un dashi si un di otro miembro nan ken ta wiba e dashi pa maestad pa mi. Mi no a bai. Mi no a bai, mi a keda ku un gana, si ta gana mi a tin todo un patet banda di malestar pa mi kologa den mi sala na kas of unu ku ta ahi den kantor, unu ku ta na kunuku, unu ku ta, mi mi tin keda sin dje pasobra mi no ta interesá. Bo esei ta un prinsipio bo ke mende. Korekto, anto. Prinsipio bo tin ku bisa ku. Anto ya prinsipio mi tin ku bisa bo ku lastimamente den politika Kaminda ku e grado di oportunismo ta hopi haltu, bo ta mira ku e koki ta wòrdu bentá foral pa puesto. Huu! Plaka puesto ku por. Awor, Robert, tun komo tende tu bia awa den politika? Ami bo kere koki. Nan a bisa asina ki hende nai ta nan ta un korupto. Nan ta hasi koki pa posishon, nan a bisa koe ki tur hende aba den politika. Ami por komprende koe, pasobra ami ta komprende koe koe hinka di otro. Abo tin eksperensia, ki kiko bo splika pasobra riba e parti? Pasobra hopi hende ta bisa no esei ta korupto, e hasi kiko, kua, o kon ei, koe koe hinka di otro. Ma ami por papia di mi. No, mi ke mandi bo tin eksperensia ku otro politikonan rònt di bo tambe. Kon ke men ta un politiko? Tabata Ay, bo kere activo. koe ku na bisa hende kue kue sen horte horte kiko ku nai na por horta sen of koe hortamentu tin kon nai tipi kon asina tin. Tur kaminda tur kaminda ku ku bo ta atende ku ku kosnan di balor tur kaminda ku. Of kon a hasiendo lei puntra un por kon e koe Mi no bai. por bisa kon a hasié so nunka mi hasié bo ke men bo puntra mi un kos ku mi no sa loke mi por bisa di mi ta investigá Robby wak bo spaña. Come haci paso tin corupcion pero tin mal uso di poder tambe. Ok, tambe ta parti di corupcion. Si, wak tene. Corupcion ta un palabra masha amplio mes. Ora cu bin tur e codiconan cu tin den Eilandsraad cu mi mira masha hopi hende violando nan te ainda. Bestuurscollege tambe, ke men di tin pa gezaghebber, tin pa diputadonan, tin pa miembro di Eilandsraad, tan tin pa empleadonan publico cu ta tin participacion di sindicato tambe den dje. Mi ta haña cu nan tur masha bon mes. Tur ta ok, nan ta hasta nesesario. Pero e kódigonan ei mester haña man ku pia sí. Nan mester wòrdu implementá den práktika. Dame un ehèmpel. Si bo sera e reda rònt di e bestuurskantoor i eilandsraad pa mal gobernashon, pa korupshon, mal uso di poder, por ehèmpel, no pasa dor di e wowo di reda, so bo hasié chiki chiki, bo hasié reda di horka. Pero si bo laga e reda keda wowo anchu den e aparato. Ta scuif a scuif e corupcion for e bestuurskantoor mand'é na e directoradonan. Bai ke empleado publiconan e problema e ora ei. Caminda ke diputado si di mala fe of e gezaghebber of e E pone presion e banda pa koe pasa e banda. Correcto. Primintié bevordering, primintié un dienstreis whatever. Wak, Latinonan tin un dicho masha bunito mes. Nan ta bisa por la plata baila el mono. Anto dia pa dia e mundo aki ta birando mas materialista tambe. Dia pa dia bo ta un telefon ku bal 2000 dòler. Mi ta bisa algu. Dia pa dia bo ta haña brilnan masha karu mes. Dia pa dia e gana pa tin kos di balor i balor haltu ta buta ku un hende tarde of tempan por ehempel ta strompeká. E ta simplemente mester den bo prinsipio. Den bo prinsipio bo a kuminsá awe ku e palabra. Den bo dna awe toevallig den Kooiman mi a papia ku un latino ku ta pastor. Anto mi a bis'é ku Antes ku mi ta diputado mi ta bai misa. Klaro mi ta pidi salú pa mi ku mi famia, mi ta pidi forsa na mi kompañeronan diputado, mi ta pidi bendishon pa mi pueblo, pero mi ta pidi un kos semper, nunka mas mi ta lubida esei, mi ta pidi pa mi resistí tentashon di korupshon. Nan ta yama e dulsura di poder, zoetigheid van de macht na hulandes. Tiki tiki e lolipòp, e ijskrim, e chukulate a buta bo keda baha bo normanan te na ora Ku bo haña bo, anto un tin, un tin, un tin un bia so. Mi a duna un ehèmpel di un duana òf un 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 marechaussee òf un polis ku bo ta bisa wèl e primu ku ta mi primu, a tumba shia traha ku mi ku mi mester un outo nobo òf motor a daña palo. Su tin ora di malo ya no por te keda bati bati manera si fuera ta bo so e konosé ta. Sí, anto bo buska solushonnan. E ora bo ta bo ta bo ta bo ta kai den tentashon, Bo bo no? bo chèns di brua e ora. Anto e ora bo a bisa wèl e primo ku mi a laga e pasa ku tantu kilo òf whatever so te biaha so. No ta eksistí E un biaha biaha so. so. No ta eksistí. E promé biaha ei ta bin mas. Anto tin masha hopi ehèmpel kon nan ta bin, pero e ta Mi ta heme un lucha, pero e ta algo cu mester den bo. Mi mi defunto tata ta mesco. Nunca bo tene nan por a bisa cu Charles Weko bon. Claro ye dal beter por lacha. Lego ye ka buracho hoy bia. Le ye stuur buracho tambe. Le ye bay school nan di den terme da dal su cayente nan. Cual ta malo. Pero nunca Charles Weko bon word utilidad e tereno den playa. Cu otro abuso nan cu ta tin tur tempo. Corrupcion. Malus di poder, enrekesé bo mes a kosto di otro. Pues, ya, e kon ei ta fafelu i e imágen ei lastimamente di polítika ta buta ku hopi hende no ta interesá pa partisipá den organisashonnan polítiko te pa bai elekshon òf pa tuma puesto i hasié manera debe merese. Anto tambe e ta keda, e lo keda semper, mi ta kere tambe, ku un sous negativo riba dje. Ku hoy bia bo ta haña mi yama nan ku hende drechi, no ke bai mancha nan kurpa. Pasobra politica e ta, Korekto, pasobra. korekto. Lastimamente esei te ainda, a loke ku kuminsá bira ménos kompará ku ántes, pero tòg riba Facebook e ta sigui pasobra bo tin e fake accountnan ku ta e lastramentu, daña nòmber di hende etcetera. Shusha nòmber di hende. Manera bo mes sa riba Facebook poko tempu un bon amigu di mi, ami hasta kolega di trabou a bisa mi ora ta kuachenta dòler. Figurá bo. Pero ta asina ta, no? Ta asina ta i mi ta kere ku nos ta kambia kuné fásil tampoko, James. Lo dura hopi, pero awe nos ta ei mas bien pa e lucha kinan ku mi tin ku bisa esaki, so mi no gusta papia di mi mes, pero ami sea lider òf nò di un organisashon polítiko, sea ta den Eilandstraat, gobièrnu, oposishon, koalishon, ami nunka a keda sin para tras di e lucha aki. Anto no tin nada di haber ku James, no tin nada di haber ku nos ke Boneiru bèk ni nada. Semper mi a mobilisá pa demostrashonnan, mi por ta bisti ku mi wayabera na di Boneiru, pasobra mi tin ku mi tin ku mustra kara komo miembro, pero mi hendenan, nos hendenan, mi amigunan, James sa tambe, anto enta nos ke Boneiru so so tampoko. Mi tin ku menshoná tur. E tabata awo te ora. E ta damanan balente, pero eseinan si a lubidá, no? Awo ki no kòrda eseinan diferente, di repente Robin ta bon mas. Anto nan tur ei, pero e ta bai pa e kousa, e ta bai pa e personanan skondí tras di organisashon ku despues dia bo ta mira ku nan meta eigentlik ta polítiko. Pero bo ta mira ku. E no ta paga tampoco. So mi pregunta ta, unda awor te ora ta, anto una dama balente nan ta awe? Pasobra nos tur sa ta ken ta nan tras. Anto e luchanan. Tabata sagrado y mi ta kere cu New Cap cu nos a bira parti dje awoki ta gewoon continuacion of hasta saca e sherry, e sherry nos ke bute riba e bolo. Anto ki rato nos ta splica ta dicon e sherry ei tin cu bin riba e bolo. No ta pasobra cu e bolo no ta smaak bon ni cu e sherry lo haci e bolo mas dushi ni nada, no. E sherry den e caso aki ta solucion. Pa bo digestion, pa e kai na bo stoma, pa e baha bon, pa e ta salú pa bo i bo yunan, generashonnan ku ta bin, James. Pasobra esei ta un e preguntanan ku semper nan a bisa, Pon e Boneiru bek, kiko bo ta hasi kuné? Uno, di dos, nan a puntra, Bo sa papia kritiká so, pero bo sa tin solushon? Bo sa bai un brek, despues brek nos tin kòmensá? Bon, un brek, despues brek nos ta bin bek riba e parti ku bo sa e Boneiru, kiko bo sa hasi kuné? Boso tin solucion? Critica so boso critica? No. Nos ta bin bek un bes aki. Nos ke Boneiru bek? Sí, Nos kier Boneiru bek. Pero, pakiko nos kier Boneiru bek? Kua Boneiru nos kier bek? Kiko nos ta hasi ku Boneiru ora nos haña Boneiru bek? Nos kier Boneiru bek riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Ta esaki ta e meta prinsipal di Fundashon Nos Kier Boneiru Bek. Nos ke Boneiru bek no tin nada di haber ku independensia ni saka Boneiru for di den Reino Hulandes. Fundashon Nos ke Boneiru bek ke para e ròl di Dios Todopoderoso ku e gobernantenan Hulandes tin ta hunga riba e pueblo di Boneiru. Para e ròl di hasi i deshasí, anto sin niun kòntròl riba e gobernantenan hulandes. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní lo protehá e hende lokal boneriano konforme artíkulo 73 di Nashonnan Uní. Meskos ku e pueblonan di e tres islanan mas próspero den Karibe, Islanan Cayman, Islanan Virgen Britániko i Bermuda. Nan tur ta riba e lista desde añanan sesenta di siglo pasá. Ni gobièrnu hulandes ni gobièrnu lokal no ta disidí di pone Boneiru bèk riba e lista. Sostené Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk, hasi bo donashon i yuda Nos Kier Boneiru Bèk pone Boneiru bèk riba e lista. Nos por i nos lo hasié, di e pueblo di Boneiru pa e pueblo di Boneiru. Sí, nos ta den nos programa Nos Berdad, Berdad di Nos. Cada, cada grupo tin nan berdad, esaki ta nos berdad. We ta comenzando cu Robbie Beukeboom, lider di e partido Frente Social Progresivo, cu a join um, nos e comision ehecutivo cu ta lucha pa bay bek riba e lista di territorionan sin propio gobernacion di Nacionnan Uní. Awor, promé ku brek nos a bisa ku tin e pregunta keda lanta, Kiko boso ta hasi pa boso haña Boneiru bèk? Kiko boso tin solushon? Boso a kritiká so. Robbie, kiko bo kere ta un di e mihó partinan òf algun di e mihó partinan di pa Boneiru ta riba lista òf mihó Boneiru riba lista por ta un solushon? Sí. Tene James, hoy bia bo lo keda e tipi kosnan ei, no? Ke men semper bo lo keda tende. Anto hoy bia mi ta puntra bo si bo sa paga tinu fo'i kua skina e remarke ne a bin. Na bin fo'i skina di den politika tambe bo ta hañ'é ku ta esunnan ku nunka a vota pa bo i nunka lo vota pa bo, ta esunnan ku tin ku ofende bo mas, tira tantu kos na bo kara ku yen kos. Anto eigenlijk ta un grupito den nan ku lo bo lo por sigui traha pa konvensé nan, pero mayoria di nan bo lo no konvensé nan nunka pasobra nan agenda, nan motibu. Nan motivashon tras di dje ta enteramente otro. No tin nada di haber ni ku struktura estatal, ni ku Nashonnan Uní, ni ku subi lista bèk. Bon, mi a nota esei un ratu. Mi a bin bèk den e parti. Pero lag'é, lag'é. So e ta ni, e ta ni bal a pena pa gasta muchu rosea na nel, mi bisa asina. Anto, anto, na un momento dado ta muchu mas importante pa splika kiko e balor ta di e trayekto pa subi e lista. Wak. Tur ku ta sigui nos. Hopi importante t'e echo ku porfin tin un raportahe riba mesa di un eksperto yama Corbin, nasí na Sint Croix, karibense, ku mayoria di e islanan den área aki tin un historia kolonial. Si ta ku Fransia, si ta Portugal, si ta e último en tin mashá, Inglatera, Hulanda. Si ta kua di e konkisadó ei ta un detaye, sierto di nan a traha sierto forma pa ora nan a dekolonialisá, etsetera. Pero tur ta un pasado kolonial. Bon, anto Corbyn ta di nos, pasobra e ta un karibense, el a atendé ku hopi Islanan chikitu, no solamente den Caribe, pero hasta den Pacífico tambe. Constantemente den Pacífico. Ok, paso Pacífico tin mas isla cu tin den Caribe. Pacífico ta mane kras tene islanan plama den laman ey. Pero bon, awente dia pa duna les di historia, di geografia tampoco. Bon, realidad ta. Geografia. Sí, hopi bon. Bon. Bon, ma portugues nan ke mastro. Geografia ta otro cosa. Geografia mi bisa. Pero anyway, Bon. ya una ki ta na conecta Africa, na doña Africa, Angola con Mozambique, Cabo Verde. Mas di mitar di Suramérica. Tende, Brasil, es un mas grandi. Pero anyway. Bon. Juist. E miho piratanan ta portugues. Ma kama nan a kere nan miho. Pero anyway. Ah, sí, ya. Nu, ne, e, e realidad ta ku bo tin un raportahe ke meneer, como e kaba menshona e Corwin, ku sa kiko e ta hasi, um, ku danki na donashon di tur, um, na Boneiru aki. Pueblo koopera grandi. Kompleto, kompleto. Nos tur a buta skouder bij dje. Kero ta tin un aktividat nos ta yuda te kamingu nos por. Mi sa di esnan ku ta tin donashonnan kuantioso tambe ta di apresiá. Por fin e raportahe ta riba mesa ku por kana un trayekto pa subi e lista di paisnan sin propio gobernashon. James ta usa e palabra kada bek, subié bek. Nos splika dikon. Promé ku pais Antias a nase nos ta tin Curaçao onderhorigheden. Nan no tabata rekonosé dor di Nashonnan Uní komo paisnan ku un grado di sufisiente gobernashon propio pa nan no ta riba e lista. Na momento ku a bin ku un parlamento di Antias, ku a bin ku ministernan, Willemstad a bira kapital, nos tur seis ta masha bunita asina ke den un Antias. Tin ku remarká tambe ku por ehèmpel Saba ku Station ta tin ni asiento. No, no, no. Sint Maarten ta Sint Maarten ta tin, Boneiru ta tin unu, Sint Maarten unu. Boven Wende nan ta yama na e tempu. Sint Maarten ta tin unu, Boneiru ta tin unu, sobrá ta partí riba Kòrsou ku Kòrsou tin Aruba. 12, Aruba tin ocho. Mi ta den e Hopi bia e premier, e promé presidente ta di Kòrsou tambe. Pero ta tin bianan ke ta di Aruba tambe, pasobra na Kòrsou ta tin hopi desunion internashonal, demokrat, etcetera. Pero awe Un te momento ey. Realidad ta asi pa bo bay bek y mira con e dia a bamo nos foe lista. Na incuncó den otro bende masha bunita nos a ba. Pero despues di dies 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 pa nos para ketu un rato a bin cambionan masha fundamental mes den e Antillas ey. Mi ta laga un rato Pais Autonomo Aruba, Pais Autonomo Corsou, Sint Maarten, mi ta laga na un banda un rato. I nos ta yega na islanan bes, ku ta Boneiru, Saba i Statia. Bon, einan e grado di gobernashon propio a haña un gòlpi, no? Mi ke men di ban serio, shonnan. Leinan ku ta di Antias ántes a bira leinan di Hulanda. Teoria, tin tin eksepshon, no? Leinan ku gewoon asina Tweede Kamer ta cambia nan, nan ta yama e amendament. Sí, nan yama Un ehempel, no cu mi tin nada contra niun di tres, mi ta usa e tur bia como ehempel, pero mi tin cu bisa bon cla cu di principio, pasobra nos a cuminsa e programa cu di principio, mi no tin nada contra ningun homosexual, mi no tin nada contra eutanasia, mi no tin nada contra aborto. Pasobra mi tin splika tambe dikon. Klaro, no ta pa loko kana mata hende, ni kasa pa loko, ni tira yo afó la mia mea o barika yo pa loko. No, ta esei ta e punto. Kalke dia nos por bai den mas detaye, pero ta gewoon e lei aki banda nos a bisa ku nos no ta kla pa nan. Pero a lanta un parlamentario ku si ta kere, i ta tin su motibunan tambe pasobra e tabata lesbiana, el a lanta, anto el a amandeer, el a kambia e lei, pas'é gewoon den Tweede Kamer. Na Hulanda. Claro, Tweede Kamer na na Den Hulanda, Haag. na Den Haag. Den Haag. Sí. Anto asina bin hopi, kòrda riba vastgoed gewoon ta kita winstbelasting. Ma bin ku vastgoed ta gritu hopi hende ta ta riba e lugá aki, ta despues nan a bin ku loke nan yama reparatiewetgeving, despues ku nos a protestá tòg. Mi no ke bisa ku protestanan no a yuda ku nada. Tur esunnan ku a kuminsá na bisa abi ki bo stay hasi, ki bo gasta, nan ta lubidá ku ta nos. Kuantu ku a kambia. Nan a lubidá ku ta nos a lucha pa kende bay slag ku mester 20 dòler, awe kasi 80 ota kuantu e ta. Ah, nan ta lubidá ora ku timnan di bala, ku Krediet Union na Rincon, ku tur e lugá e padvindernan ku bainan ei ta seki pèrdè nan edifisio pa motibu di vastgoedbelasting. Ora ku tur hende kanta e awa ki ta na gritu, ku hotelnan ta na gritu, pasobra nan kas a kaminda ku sinta wak laman blou, ku balor di terenonan a bai asina altu, propiedatnan a bai asina altu, nan a lubidá. Ke men di e luchanan aki por fabor no bin bisa ku nan ta tin resultado, nan ta tin, pero hende ta lubidá lié, James. Awo, no ta kla asi no, no ta, no leu fai kla. Awo, na un momento dado, E deficit democratico, mi gusta usa e palabra, riba e islanan bes ta inmenso. Wak por ehempel Sint Eustatius. Mi a caba mira nos amigo Meme Consenso Largo caba gana eleccion na Sint Eustatius aki na Den Haag. Van Putten. Clyde van Putten ta papiando pasobra nan ta purbando ta haya diputado bek. Ke men na na Sint Eustatius na ruim op consensular directamente elegi door di pueblo, na ruim op gezaghebber, na ruim diputado. Ku dezelfde ta nombra door di Hulanda ku aprobacion di Eilandsraad, ta gewoon eigenlijk Tur tur e kosnan sagrado fundamental ku nos a bisa Bon. ta na Boneiru ku tur esnan aki. Anto, Gewoon bo ke esnan bisa mi, pinta bo nan ke gewoon bisa mi. prullenbak, den un koishushi nan esnan pinta nan koishushi. Bo ke bisa mi ku ainda bo no ta mira ingredientenan kaminda ku e gobernashon propio ta asina bou ku no ta ora pa nos subi e lista ei bek. Pero den e kaso aki no komo Curaçao en onderhorigheden mas, pero komo un isla ku a wòrdu rekonolisá i ku tin un grado hopi bou di gobernashon propio. I mi ta bolbe bisa, so hopi hende ku ta kere por ta ta ku e kèns Robbie ta papia. Lo dura muchu. Nos a parsa mitar ain kaba. Pero mi ta kere ku nos ta yega regata, mi ta kere sigur ku nos ta yega Pasku ku Aña Nobo. Ku nos lo bolbe mira un intervenshon. Den e kaso aki no ta Isla Riba, ta Boneiru mes. Ken nan te manda mi sa. Ku ta Reina ku a kaba haña prolongashon, ku ta e diputadonan ku a kaba kore bai Den Haag hoy bai kima su propio gobièrnu, òf ta e Eilandsraad ku no ta funshonando ku e dianan a reuní te marugá pa purba hustifiká nan eksistensia. Mi por bisa bo. Pero eigenlijk no ta interesá mi tampoko. Pasobra e gobièrnu ta malu. Mi a jammer ku ta 30 hende so nan por a buta e pia pa un demostrashon. Mi ta jammer. Pero e gobièrnu ta malu, bèrdat. Henter. No e gobièrnu so, e eilandsraad tambe. Malísimo. Mi mira esaki nunka. Pero e ruta pa subi e lista aki ta un ruta sagrado. E ta un ruta ku na final ora nos logra subié ku apoyo di tur ku skucha nos aki, tur ta bon bini, e ta buta ku Hulanda e pais riku i poderoso e ku ta kambia lei hasi manera nan ke ku nos hasi i deshasí manera nan ke ku nos. No tin kuenta i duna nun hende i tin ora ki ora yega elekshon Eerste ku Tweede Kamer i James sa bon bon ku nos en todo kaso nos dos sintá akinan nunka a partisipá na niun de dos elekshon ei. Pero no ta bai pa legalis'é so òf laga. Ta bai ku mi a bisa hopi bia e défisit demokrátiko tambe ta asina grandi ku ni maske nos tur vota pa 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 e Eerste of e Tweede Kamer Un ei. hende den Eerste Kamer, un Nos solo no kandidato nos ni un pia di stul. Bo ta yega, ni un No. ni un pida de pia No, di mi stul. papia di stul, mi a papia di un pia Ni di un stul. pida di pia di dje bo ta yega. Nada. Bo, Ko ke ku men di demokrasia, esei ta un farsa di demokrasia. Anto bo ta brua nos elekshon lokal, ku ta e ultimo elekshon Sí, ei, sí. brua nos elekshon e lokal inmensamente. Sí. Ke men di no tin un defisit mas grandi ku loke nos ta eksperensiando. Anto nos ta riba e trayekto kinan. pa yega riba e lista ei. Anto nos no mester gobierno, nos no mester Eilandsraad, no mester di nunde, o no mester Hulanda tampoco. So nan decision ei ta, un ta nan prerogativa, un ta nan dicidi den. Los wc nan lo hacié tampoco. Pasobra nos mes sa dikon nan ta hasié. Klaru ku nan ta kumini nan. No. Si, si. Komo ku un free for all bo a hasi des asi ken bo ke bo bin kontrolá bo nunka. Si bo por a bai over na skol sempri bo bira sin un rapòrt. Paske lo lo buska rapòrt. Pa bo haña un voldoende region a keda sinta. Ta dolor di kabes duna un weda. Bo hende loko mi ta ku mi por bai over sin rapòrt me me kis p'esei tòg. Pero ora ku nan raportahe ei bin ku ta un obligashon di e pais chikitu ku yama Hulanda. Bèrdat ke ta riku. Bèrdat ke ta dominá nos. Pero e ta chikitu. Ora ku e Nashonnan Uní ku paisnan grandi manera China, Rusia, Merka, etsetera, pa chikitu ku kalke pais independiente den e órgano ei por ta, pero e tin voto. E tin voto. Anto Ku nos lobby seka nan, ku nos por presentá nan e desaroyonan ku tin akinan, mi ta kere ku subimentu di lista ei tin hopi balor pa nos tur. Dikon? Paso riba riba e ora bo ta riba e lista ei, paso nashonnan ni tin e kon aki standard. Ta kon nan ku nase ku hopi parti mundu kaba. Riba dje ta un ex kantidat, un ex kantidat di puntonan. Kriterianan, midí, la mea mi midí. Sí, midí ta e palabra korekto. Midí, ke mea bo tin inch, bo tin sentimeter, den temperatura bo tin Fahrenheit, bo tin Celsius, tin sierto midí, palabrá, ku no kere oiro ku Hulanda kere ta Celsius anto nashon ei kere Fahrenheit. No. Ta dokumentá. Nèchi delantá Nan ta butá, anto Hulanda tin ku raportá tur aña Konforme. kon e avansenan ta ta di e puntonan ku Nashonnan Uní a konsiderá komo ménos bon. Anto ta importante pa e pueblo, pa e pueblo su desaroyo. Klaru, den dje bo tin e parti sosial ekonómiko, ke men bo tin penshon e bes, bo tin ònderstant, bo tin suèldo mínimo, bo tin bibienda, bo tin edukashon, bo tin salú públiko, hopi tin. Bon, pero den dje. Hopi hende lo bisa bo no ta come cultura, bo no ta come bo idioma. Pero den dje, dor cu Nacionnan Uní sa e peliger cu hopi pais a pasa den y hopi biaha e paisnan aki, e rasanan aki hasta disparce of e custumbernan aki a disparce, Dor di dor ku nan a dominá nan asina tantu, anto foral den e parti di enseñansa ke kon ei ba shòvel tiki tiki asin'aki, bo ta ke idioma bai, e bailenan a bai, e platonan a bai, ke men di e indentidat, ta esei ta e palabra, e indentidat di e e e e e rasa ei, e pueblo ei. Ta disparsé. Ami semper ta yama nan orio. Nan ta bira e ori, nan ta zorg pa despues dia bo mir'e djafó asina ke pasa un bonriano bèrdat. Pero ora ke dal papia e ta keda hhhhh e pensa meko meko ke makamba nan ta gewoon a brainwash e. Gewoon la bira un hende. Ori ta masha fásil pa bo goberná no. Ta masha fásil pa bo pa bo pa bo Hiba e pueblo ei ku e pais den e direkshon ku bo tin. P'esei mi ta bisa ku mi ta hopi kontentu tòg i bo ta mira kon nos ta join NewCap dikon pasobra ku bo no ta pèrdè speransa. Dikon pasobra e kamindanan ku bo por midi sierto kos nan t'ei. Por ehèmpel e último elekshon di Tweede Kamer ku tur e ku tur e partidonan den den Eilandsraad a kampañá pa un òf mas polítiko òf organisashon polítiko. Bo ta mira en todo kaso ku nan votadónan no skucha nan. Pasobra e kantidat di voto pa Tweede Kamer keda super abou. Anto e ora ei e ora ei bo tin ku bisa bo tin ku bisa e ora ei awèl ku tòg bo speransa mester tei. Dikon mester tei? Pasobra tòg un ta hopi hende ta bisa ta bisa manera nan ta bisando James i nan ku koe kens koe kens ora bo òf bin brua e pueblo ku independensia. No mas ku siman pasá mi a papia ku un persona ku a vòlg elekshon di Kòrsou hopi djaseka, asta e tabata un hende pará riba un de partido chikitu nei, ke men pará su tras no, riba un de partido chikitu nei ku ta. Ke pa Boneiru, pa Kòrsou bira mes ku Boneiru, pero no, no, pa Kòrsou, pasobra e kofa felu pa splika. So na un momento dado ora ke kritikanan a bini, nan a bisa no, pero no mes ku Boneiru, no mes ku Boneiru. Oke, si, pero no ke No mes ku Boneiru, Boneiru, si, si. oke. No ke bira manera Boneiru, mes ku Boneiru. Esei ya kaba ke men ku Boneiru no ta shen shen, manera bis'é rekai. No, Bon, nan oke, kere, nan ke oke. Boneiru No, no, manera. no, no, no. Nan ke De Boneiru. buenta. Bon, awor na un momento dado, anto e ora ei, E ora di bon, mi ta kòrda e nòmbernan pero nan ta dos partido sigur, anto anta komun, anto ok. Anto mi a topa un hende ku ta hopi seka di un di e partidonan si ta komun mi no sa. A dos nan ta Anto, Vision. si, falta un mas, falta un mas. Vision, Vision ta yama? No ta importante, no a sin asiento, anto mi na mira nan bien próksimo elekshon tampoko. Por ta nan por purba join ku Stanley Brown, wak nan tur tres huntu e lapi por yega un kop. Pero en todo kaso, bira man e son e persona ki ta bisa mi ku El a kere un par di dia Boneiru, anto e ta bisa mi, pero Robby, tin basta critica na Boneiru ki si riba con cosnan ta bay. Pa bo sa, un hende cu no ta hunto cu nos riba e lugar aki tur dia, un hende cu ta hopi seca di un organisacion of un partido cu a predica den e direccion. Den un Kòrsou ku no ta pasando den su mihó tempu. Nos niun pasa bon ku e korona aki. Mi ta bisa ku ta falti kua gobièrnu laga e ta gobièrnu. Ta ta un ta un ta un sla i ta Bon, ta un pandemia ta Pa tòg. henter mundu ta un sla. Ta un pandemia ta i Nan a us'é kontra nos, esei ta e problema. Nan a mal us'é kontra islanan aki. Bon, ya, esei bo no ta skapa nunka. Ke ora ku nan sa dó un chèns ku bo tin. Un abuso esei. Pero en todo kaso, E mi ke finalisá e pidi bisando ku subimentu den lista ei no balut'é, e ta un balor hopi grandi i no lubidá ku e palabra mes ta bisa bo, Nashonnan Uní, ku nos ta papia semper di union, nos ta papia semper di no, mi ta konfia politiko na ladron, loke tambe James a bin dilanti, korupshon no papia wera ei. Anto e ora ei dikon nos ta ke fo'i man Desunnan ku bo tin sina tantu deskonfiansa den dje. Sea ta politikonan òf sea ta Hulanda, dikon bo ta laga un organo asina respetá, imparsial, Guia bo, guia mi sa bo, usa e ehèmpel di VAR sostené bo, tambe, mi sa usa e sostené bo ehèmpel den di, koki. mi sa usa e ehèmpel di VAR tambe. Ora ku e hugada por a bai asina lihe ke nun de tres rèfri n'e miri, Anto na buta e grabashon, anto na bin kuné na televishon. Na bin kuné stap pa stap, tiki tiki pa bo wak. Anto bo sa mira reafri kambia su desishon tambe tin ora. Pasobra ku e tin un kos ku ne no a mira. Anto bo por konsiderá subimentu di e lista ei komo un var tambe, kaminda ku Nashonnan Uní ta buta un vergrootglas, e ta zoom wak Si loke nan tin pretu re blanku ei pa a kumpli ku ne, si a kumpli ku nan. Anto si no kumpli ku nan, por ta duna bo un chèns mas ku kos, pero tin sankshon tambe. No, pero tra a traha komunikashonnan pa mustra bo riba dje, antes bira un kos, misa algu internashonal, kaminda otronan a sa ku Awor ki nan tin Hulanda pa e pais mas santu na mundu, mas filantropo na mundu, Hopi bon finis. Esun ku a para pa tur derechonan humano, esun ku ta esun mas liberal ku tur cosa posibel. Anto ora nan mira pero straño ke trata su mes hendenan asina. A me mira, a me mira. Straño ke deal ku su mes hendenan asina. Me mira mandatario hulandesnan sintá den reunion huntu ku nos. Pan papia loke mi a sinti, pasobra mi por a sinti robes ta. Pero, pero abo, si abo bo bisa no ta un kos, Robbie. E nene ta bira masha onsportief mes ora ku bo toka parti di referen, e palabra referendum ei, mi kere sigur ku por ehempel ami lo bai un par di horka, mi lo Na nan lo horkao, horka mi. paso menshoná e nòmber Si, so. hopi nan lo gusta mi tampoko, pero no ta interesá mi, paso Di ki falta mi ta nan? kere ku ora bo laga un pueblo papia bo hasi algu malu, mi siña ku den den e ba e e e E basicsnan, e fundeshinan di demokrasia, mi nsiña esei, mi a siña otro ko. Pero e pida ku bo menshoná e ta esun. E pais chikitu i rika ei, pa e fonan e ta un imágen. I kada bia di nobo, bo mester dal e ku un muku, kada bia di nobo ku e dis un sumpiña chiki asina kuné, e grita masha duru mes. Ke men di, e lo yuda. E lo hasi su best Pa en tin e pe pa drecha e kos Kita nei. nòmber kela bunita Bu ta en kela keda en huki, nèchi. bu ta en keda en huki pa e drecha nan. Sigui kos kela kana nèchi den islanan pa An nan tin bisé anto bu komo James, trata bo bu hende sa asina. kiko duel mi? Bu sa ke duel mi? Ke partido e pais riki ei ku tur e kapasidat ke tin intelektual, organisatoris ku numa ròp. Peanuts e konei TP. Si ta mie di sen e tin, e ta spantá pa koe kens. Paso ta dor ya dos plak e koe ta. E koe ta semper mes. E koe ta konta. Kuantu miar la fia a duna, no fia, entregá, duna Italia, duna ken, duna kua. Dikon bo ta kere ku kada bia di nobo e modelo den. Resientemente mi a piki. Klaro. Den e modelo, bon, covid ta dal Italia masha duro tambe si no. Ke men di e ta den e, nan tin kuida nan euro tambe, hoy bia ta nan nan interes tambe, pero e nan tin, no. Dikon bo ta kere kada bia di nobo Hulanda ta usa Saba komo e modelo? Dikon bo ta kere ta riba un Seiba Day, ami na Seiba a haña sa ku na Boneiru, I Sint Eustatius su laya ta fia nos sen, anto ki TV vrije uitkering ku nan no ke lanta, nan indexere, nan ta lant'é. Bon, A fia bo mes sen, anto nan ta kit'é kite, bek nan ta probe. kit e sen di e skol ei, e skolnan, Ki tur e fia bo mes skolnan sen, ku kit'é a bek, broma ku no nei, bisa no ta nada no una be. no hende konta e bèrdat. No bisa ta nada una be sen. Nan ta kit'é for e vrije uitkering. Awor, na Saba, nan regalá Saba e skolnan. Oké. Oké. Wak, ami ni nada kontra. Ta dos skol Saba tin. Pero bo a mira kon a fia Saba pa drecha su haf. Saba sin Saba tin hoi problema ku haf so tun sere nan ta un ko chikí horkan ta kibr'é tur ora. Bo mester mira un kami boton ku nan a traha anto nan ta kita esei fevrei uitkering di Saba. Pero mi ta splika bo, no no splika no, mi ta trata di trese dilanti dikon kada bia di nobo ta usa Saba. Pasobra un isla chikitu. Mi sa ni kon grandi ta, 12 kilometer kuadrá, mi sa presis. Kon masha chikitu mi. Tur bia mi tenta nan bisa nan klein monera mas grandi ku Saba. Nan ta gusta e kon Arabia un tiki. Pero wega mi hasi ku mi amigonan di Saba. Dikon bo ta usa Saba? Paso Saba si bo por administrá 1200 hende. Ami haña ku Hulanda mester gewoon adoptá Saba anto atendé kuné sin e koe mester e presupuesto di Hulanda no sa mes, James. Ora be, mi promé sigui bai. Pasobra esaki mi ke bisa. Riba e lista no, skucha bon. Hulanda, si, di la lista di Nashonnan Uní, Hulanda tin e obligashon pa komplementá e budget. Ke men kon ora pa hopi hende bai kuendi sen sen pero no toko final no papia pero kiko nifiká pa Boneiru e tin obligashon pa komplementá e budget en tin fia en tin regalá e ta un obligashon pasobra e isla mester de sen pa e drai pa e desaroyá Ni kuendi e rolnan kon un awoki kuende. Tur e kamin kibrá Si, aki. tur e kamin kibrá na aki. Bo por un ròl kuendi sèn mas pasobra ta un un obligashon e ta pasobra e isla den henter e e bigger picture nifiká den henter e e historia. La historia ta mará na e e e lista aki. E historia nifiká ku Hulanda tin sòrg pa e isla ta op funshonachi. Ni kuenti sèn òf tiki hende òf loke sea. Esei ta un di e puntonan ku miendo di e punto ku tin, mi ke bis'é nan pa nan sa, Hulanda tin e obligashon di kompletá e budget di e isla pa kosnan kana nèchi riba e isla. Si bo tin un bes ku eigenlijk ta masha bunita pa papia ovi Eilandstraat tin budgetrecht ku koe makaku. Si den Eilandstraat. Recht si bo sen, na kue bo sen, ta na usé Robby. Mi amigu, si den Eilandstraat tin un presupuesto riba agenda, bo a atendé ku e presupuesto ei. Si e ta un kambio di presupuesto òf ta un presupuesto mes mes di un aña, na bèrdat? Bon. Ku bo bin ku un amienda, bo ke kita, por ehèmpel, dos plaka fo'i fo'i e Mike aki, anto mand'é pa kaminda, pasobra kaminda e pueblo ke na grito, kaminda aki. Bo por bin ku e amienda gewoon wall to wall. Tur nuebe miembro a bai di akuerdo ku e amienda ei. E tin bai CFT pa CFT aproba e amienda ei prome ku e por bira parti di e presupuesto. Ke men ta ki sorti parlamento bo ta? Uno. Number dos, si bo tin CFT kaba ku tin bo bon kontrola, ku bo ta un hefe. Di finanzas. Toevallig e no tei mas. Of ta pa malu, da zorg pen tei. Yu tera. Me papia rechi un biaki Sí, sí, Bon. E hefe di finanza ei, contrario na tur orta ambtenaar, ontvanger, ta mester tin den pe Antillas e autoridad ei. Inspectie, inspector di impuesto tambe tin e. No ta pa pret nan tin nan tampoco. Tin e autoridad di keda sin firma pa un sen salifiká e gobièrnu. Mak ni uit aki ke ta e poder bòti awa aki. Na un momento dado bo ta hasi esei, bo tin e reda será kaba rònt e gobièrnu, benga sa sen pa loko. Kiko ta e problema pa nos subi lista di paisnan sin gobernashon propio, anto Hulanda ta komplementá e loke nos nos falta? Ki ta e problema? Ata bo tin mi kontrolá awa? No. Laga nan bai wak e islan ku ta riba lista den Karibe ta islan mas riku na mundu. Esei ta un un simpel. Anto nan tur hende den e islan ta mes islanan ta hendenan ta goberná e isla. Sí, pero Hulanda ta un e pais mas rikunan di mundu. Anto por ta ke peso ku era riku na mundu no. No pa e islanan. Na klaro ku no. P'esei nos ke bai riba e lista. Nos tambe ke biba bo. Nos ta bai riba e lista. Trankilo, basta e pueblo ke komprondé nos i para nos tras. Danki. Danki. Danki Robby i tambe oyentenan danki pa e tardi aki. Nos ta e bek djabièrnè ku otro un programa informativo. Pasa un bon tardi. Chau chau. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai, den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den.